phermwng si tobo. Kisa phano chwng kwchangni yak bai yogwi mano hai hwnwi chwng chini bisingtwi chwng omo handing khlaiwi tabuk norokno rwnani hwnwi phaimani. Chini Tipra Mothani naharmung tei chini sajak bubagra bahai khe bo chwng kwrwi tei kwrwini thani o chwng gandaro bachaiwi mannai, borokno chubawi mannai. Karon chwng o Tripura ha o jodi chini ha hin chwng ek somoi hwnphano, chini ha hin hwnphano chwng tabuk sakha hwnkhe chwng belai lachima chwngsa. Chwng kachung se kwrwi, chathai kwrwi, tongthai kwrwi, omo hai jagao se chwng tabuk bachawi tongjak. Ani bagwi belai kha dukhu chwng. Ani bagwino jotono chwng jone jone khe thangwi chwng jotoni mokolni muktwino hwnwi maya phano chwng kisisa phano jotono ei kwchang jorani o kisa srapsa phano kisa tonglo khe tongma tong hai hwnwi chwng kombol tini rw lainai. Poisa rwya mo, chwng jotono MLA montri rwya do, chwng omo totally collection khainai, mane bo jaga kwrwi, oro jaga o thangwi chwng rwani bagwi tabuk khailaimani. Karon teisa swkang chwng rwani bagwi. Omo MLA montri rwmani ya, nirok to mone khai baksa rajniti bai kwdaljak. Hai hwnwi o baksa tei judani borok bo hwnkhe no, tei juda ward rogo ba tei juda para ba tei bibhinno jaga o hwnkhe no tani chwngno ba rwya ang MLA montri rok bai MLA montri rok dus manai se. Omo ekdom chwng collection khainai kwrwi rokno chubalainai. Karon chini oro tani MLA rok hoya ang, EM rok hoya ang, borok saphinai. Ani rok to ma khable, no to saya ang tei bui sanai. Haini karonwi chwng mo khub daiti rwani tongmani kwchangma jora ba. Chwng rwjasi rwi maliya phano joto kasa kangnwi khe mililaiwi joto no ma thung haini thwk thwngni chikon chikon omono kombolno chwng mo khaikha ta. Karon bai khe amole chwng bo kwrwi jabo collection khai khaimani se. Bibhinno jagani rang sok pai chwng mo ma khaikha ta. Kintu bo Tipra Mothani utuk baino chwng nile. Tipra Mothani utuk baino chwng o jinisno chwng o yapri sebo bubagrani titeno. Je jaga kwrwi tongo, o jaga khe nirok joto jagano sahajyo khaimani. Chini bubagrani ideology baino chwng omo tahai samung. Tei onno jaga bo chwng roinai. Ma kha hwnkhe chwng chuk kha hwnkhe tei oino no jaga bo. Chwng nirok hai kwrwi, chwng hai kwrwi kwbangma jaga. Ma se ma kaiya, ma se ma sungya, ma chaya bo tongo. Kwchangmani hwnkha hwnkhe mai chai se ok phaiya bo na. Hai bo nirok pura puri tongnai rokno chwng jotono kasa kha. Omo khaimani bagwi chwng oro phai. Chini naharmung kha chini bubagrani ideology je kwrwi bikrangso tongnairok, kwchangma chawi tongnairok, tini 26 tarigo chwng phainai, oro Sombajoi bo phainai, joto kamini no chikonsa komol phano, dam komjar komol phano, jotono manthung hwnwi chwng Tipra Mothani ideology bai no, bubagrani ideology bai chwng phaiwi chini jeta je kisa masa khangwi collection khaiwi chwng joto bikrangso borokno chubalainai hai hwnwi chwng omo yakho taisa jagao bo chwng bikrangso borok tongnai rok jaga bo chwng chubainai kho. Omo tahai jaga jaga no chwng chubanai. Haiya khe ba chwng kutung sok phaimani dino hwnkhe ba ei gunda rok phano chwng khaiphinai, gunda rok baglai phinai, omo tahai khlaiwi je jaga durgom elaka, hachuk besoro tongnai, chini kwrwi bikrangso borok tongnai rok, joto chini Tiprasa rokno chwng joto jagani no omo tahai khlaiwi no bikrangso borok tongnai rokno jotono chubabai nangthung, chini Tipra Mothani ideology bai, chini bubagrani ideology bai, haini bagwi chwng tini kisisa phano chwng rwlaikha. Oro Brihoram, Brihoram bo tongo, tai ani nijosok tongo, tei Onnochoron tongo, tei oroni somajni chairman, tei chini bwrwi bodolni jotono phainai. Oro kisa kisa phano chwng jotono kangsa kangsa se thwkrwi maliya phano motamoti kisa para chikon ba Sombajoi, Gotiram, joto jagani kom se kom besi maya kwrwi kha khlai chwng chini chubachu khlaiwi chwng joto collection khainai, borokno chubakha. Aswkno ani kok. Chwng si hwndi, chini si hwndi, thansa si wngbai sidi. Tini 26 tarik 2025 January, Ompi Bidhan Sabha bai khobjak Gotiram Booth Center, 46 number Booth Center. O jaga wngkha Malbasa VC, ADC Village Council Committee. O para o belai kheno chini takhuk tai bukhuk song oroni bosongni borok rok belai khe biya. Haini bagwi chwng chini bisingtwi, chini Tipra Motha Party ni bisingtwi chwng tini kisa kisa khe chwng rang khanglaiwi chini funding khlaiwi chwng tini kaisa chikonsa borokno chwng kombol kaisa kisisa chwng borokno, borokni borokrokno chwng sokat yapharkha. Hinkhe borok bo belai kheno tini khatungjak. Amo hai kheno borok bo haino chwngno teibo hamari rwkha. Hinkhe agami dino bo borok chwngno teibo kaham khlaiwi support khlainai hai hinwi Tipra Mothano teibo kwrak khlainai hinwi borok tini chwngno belai kheno kha kubui kha kwrak bai borok tini chini jora rwkha. Chwng pairwi 66 family no chwng tini kombol bakjakha amo hai khlai. Nijoswni ni funding chwng rang collection koyek jona bisingo chwng collection khlai laikha. Khlai laimani bisingo no chwng tini omo hai khlai uansugwi Bubagrani je naharmung kwrwi rokni thani o bachanani, gana thangnani, chubanani. Ar chini MLA saheb boni chaitokmung, bobo dagimung chongo chwngno je kwrwi rokno nirok omo hai khe funding toiri khaiwi chubadi hai hinwi hwnmani bisingtwi chwng tini omo hai khlaiwi chini koyekjon chini songothon ni tabok chini ani loge tongo bwrwi bodol, tai chini Koli Mohon song tongo, omo hai khlai chwng tini oro phaiwi chwng tini kombol kisisa chwng sokat rwlaikha 66 ta family no. Oroni borok rok actually sakha hwnkhe belai kheno kwrwi bigra khangalo amojak. Belai khe obab onoton oro jagani borok rok, na twi, na current, bibinno dik theno oro jagani borok rok bonchito haini bagwino chwng borokni bwskango bachanani hinwi chwng tini omo hai khe yaphajak. Ar agami dino chini jei kuno rajnitik mane yapri semungo borok chwngno ekdom yakang yakang kande kan miliwino borok chwngno samungo jora rwnai hai hinwi borok chwngno kok rwjak. Omo hai khlai chwng tini borok bai miliwi tini chwng o jagao phai borokno kaisa chikonsa sokat kombol yaphajak.